Ca lɛ cuɔl jiak. Ci nɛ kɔt kɛ rɛy nhial, mi ci nɛ kɔt kɛ rɛy nhial. Kɔn wä nɛ kä Mɛrkɛm. Kɔn wä nɛ Mɛrkɛm. Ci rɛy nhial. Ɛn cɛ lɔ cuit, cɛ lɔ cuit nhial. Ci rɛy nhial, cɛ lɔ cuit nhial. Cua cu nɛ yiëk. Cua yiëk, cua pɛn ji̱ tuɔ̱k. Tuɔ̱k mi pɛk nɛnɛ. Bi ŋa bän i̱ cunɛ cɛ luäŋ. Bi ŋa wä ben i̱ luäkɛ cɛ luäŋ. Cu ku bän ba wal ni jɔk kɛ i̱ ben ben cut cɛ luäŋ. Ca ko̱n i̱ wa puɔ̱n nööŋ dee wec. Ca puɔ̱n, ca ko̱n nööŋ, ma ca puɔ̱n nööŋ. Ci cuɔl nyan duɔ̱k yɛn. Cu ben. Cɛ ɣɔn. Ci baba dee cɛ ɣɔn. Cɛ nyan. Ci cuɔl nyan duɔ̱k cɛ yuth. Ci jɔk. Cɛ rɔ kulɛ nɛn. Tɔ. Jɛ lɛl jɔk lɛl a duc mata. Ga̱a̱c ɛn ta̱a̱ la cäŋ wä jɛn ɛn dhol. Ɛn ni mi cua kä Matar. Kɔn uniform ni kɔ la ka kuël kɛ lɔŋ la mɛ pian ni ka kuël kɛ. Cua pen cua kulɛ cuɔt ji̱ uniform. Mɛ a cuɔt ji̱ uniform. Mɛ nɛn wa cun cua pen jɛn ni pen ɛ kɔl rɔ kɛ uniform ni ci läth ben lɔŋ läth di̱t ni gi̱th ni rɔ. Ɛ nyɔk. Ci nɛ kɔt kä nyɛ juɛl kɛ miɛ ŋan ti bi silɛ. Bɛ cu nɛ kɔt ɔ. Kɔnɛ dämaar ya̱thin cu nɛ kɔt. Ma kual ɔ pɛn dua tuŋ dui̱r cu cɔk kä kulɛ gaw ma wutaŋ mu ci rɔ dee nyɛk. Yak ku jiök ma jaŋ miɛn ka ci lɛn ma. Jɛ la gɔaa kä ram ŋäc gɛn dämaar. Pan ku pal pi ma diet kä mi lɛl. Ku bɛ wäŋ ji̱ muɔ̱m ni ku la yɛn ɛ wac nööŋ kɛ ti wi̱cdɛ cak ɛ kum nööŋ kɛ ti wi̱cdɛ dhum. Cu Yecu ŋam kɔn. La gal a paŋ wɛl jɛn tëërɛ wec. Thukɛ na lɔŋ cɛ wi̱c ji̱ duel Kuɔth diaal. Cɛ kɛ yic ɛlɔŋ cɛ wi̱c na dhiec kɛ lɛt ɛ dee na thuk camɛ kɛ mɛ gaat. Ɛ nyɔk jɛn kun a pal i̱ wa i̱ dee na pal kɛ kui̱ lɛt ɛ cam na i̱ wa i̱ dee kulɛ jek i̱ dee kulɛ jek kɛ mal. Ɛ nyɔk kun a ku pal kun a wee lɛt thuk na. Ba jek kɛ cɛk kɛ ciöt Jesus bɛ wä a gɔɔk. Ba wä lɛt jek na lɛt thuk na ba jek kɛ cɛk kɛ ciöt Jesus bɛ wä a gɔɔk. Mɛ cu pal ku thiak cuɔt wä a gɔɔk kä yur rɔ kɛ wi̱c duël. Ɛn ni kä thiat kɔn kun il wuur kɔn dɔ thiel wuur jiɛk bɛl nɛy ni ba jany ni jiɛk jiɛk jiɛk. Cu cuarɛ ku yur lɔŋ ba ku bän kɛm kɛ dupu. Jɛn an cuarɛ cut yɛ lɔŋ puɔ̱n. Dak run wel ŋuan. Bak sapara bä mi thar kɔn. Bi lat ni yɛ duŋ kɛ lɔ paŋ wɛl. Di yɛn jɛn go̱o̱r di yɛn bi liŋ go̱o̱r mɛ tɛ. Jɛn ɔ bɛ yɛ kula duŋ kɛ lɔ paŋ wɛl go̱o̱r. Cɛ wä li̱i̱ kɛ liac. Cɛ liac kɛ kun duŋ cɛ ku ben wi̱i̱ gɛ bi kɛ kɔ liac bi kɔk. Wɛl na wä mi cie kɛ liac na mi cie kɛ liac na. Guic liŋ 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 la gak la wä mi cie kɛ liac na mi cie kɛ liac na. Cu liak cu kɛp. Yɛ kɛ yɔr wi̱i̱ liak ni nath. La kɔ gaa ci liak liom, gaa ci liak liom, la kɔ jɛn puɔ̱ny kui̱ la rual kɛ nath. I̱ ci liak liom, gaa ci liak liom. Jɛn man bä bi lat yɛ guɔ. Bä dɔ̱ŋ diɛn ba lɔ tim. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛn cual a mat kɛn ta̱a̱ kɛ run wa̱a̱ rɔm. Gulɔŋ guamɛ nɔ. Jɛn cɛ ciek di jɔc cu thädɛ walɛ nɔ. Cu ɛn wa̱a̱ jɔk rup walɛ. Cu ciek di ku jɔc wa̱a̱ jɔk rup walɛ. Cu guɔ, cu guɔ, cu guɔ, cu guɔ ben kɛ thiaŋ. Cu ciek di ku jɔc kuɛn janä. Cu ciek di jɔc mɛ ciek jɔc cu thän mɛ da̱ŋ. Cu ku jɛn diaal ti tɛmɛ kɛ luɔ̱ny gua̱n ni kɛ rup kɛn diaal. Cu ciek di ku jɔc. Cɛ kuɔ, cɛ kuɔ, cɛ jɛn diaal. Ci jɛn kuɛ jɛ lɔc gua̱n ni kiɛn. Cu ciek di cu. Kulaŋ, kulaŋ kaŋ ni ji̱. Ma, cɛ kuɔ, kä mään bä kaŋ ni ji̱. Ci rɛ kɛ nɛn kɛ la kɛ lɔ cul. Lɛŋ bä la di lɛŋ kɛ lɔ pɔŋ wɛl. Kɛ lɔ pɔŋ wɛl jɛn ɛ lɛt mi dual dual lɔŋ. Cu lɛt mi duk kɛ ben jɛn ŋɛmɛ kɛ bɛl kɛ duel cɛ li̱w kɛ kɔc. Ŋɛmɛ kɛ bɛl. Kɛ bɛl kɛ ku ŋam. Ɛn guɔ cu lɛt ben. Cu kɛ luakä jɛ kɛ luakä te bi cam. Ey. Kɛ luakä pɔŋ wɛl te bi cam cɛ wurɛ cam ni. Kɛ luakä ku bi cam wurɛ cam ni. Cu kɛ luakä wi̱i̱n ku kɛ luakä bɛl jɔm. Cu kɛn wi̱i̱n bi kɛ luakä bɛl jɔm, bi kɛn wi̱i̱n bi kɛ luakä bɛl jɔm. Mɔnɔ mi te yiër di̱i̱t kamdiɛn. Kam luakä kɛnɛ raar nɛnɛ te yiër di̱i̱t kamdiɛn. Cu kɛ luakä pɔŋ wɛl bɛl lɔŋ. Yor yor. Kɛ ji̱ ma gat pɔŋ wɛl buŋ bar cak lil dee raal bi cɛ wä gat tuut di ley lual jɛ miakɛ. Ɛn cua kul wä tua̱cɛ kɛ wɛɛr. Cua wut mi gän dɔɔŋ mi te nɛɛni nhial. Cua jiɔm kɛ pi̱i̱w kɛ duc mi bo̱r. Kɛ jal beeri mi bo̱r ɛn lia jɔkdɛ cua nɛni jɔkdɛ ca gɔ̱r i̱ gɛ luɔk. Jɛn wut mi jɛn i̱ ɣa̱a̱ bo̱r ca yandɛ kɔak kɛ raan jiö thi̱n thi̱n. Ca thiec thi̱n thi̱n cɛ wä tëë thi̱n ŋuan. Ma car car ca car kɛ lɔcdɛ bä kɔk. A kär cɛ kär ba̱ny luaak kɛn ni lual. Min pälɛ kɛ lɛ kuäl kɛ wut tëë kɛ cɔw. Ëë ci tëë ci dhil di̱t ca luaŋ rac. Ɛn gatdun Cuɔl Jiak. Ɛn lar Kuoth tɛ luac kɛ cɛ nööŋ kä gua̱n mal. Jɛ lar catɛ ni ti kɛ ti gɔw lɔŋ. Lar ni kɔn kɔn nuɔrä. Ɛn cualɛ Cuɔl ta̱a̱ run 14. Gua̱r kä tɛ spider. Goro ben ɛ engineer mi wath thok run gɔr. Nɔmɔ nhɔk yɛ lɔŋ ti duel gɔr. Gua̱n mal mi wee tekɛ nɛy kɛɛl bä bi nɛy duel gɔ̱a̱rä bi nɛy ŋa̱c kä bi nɛy kuën bi nɛy ŋa̱c. Gua̱a̱mɔ bi duel gɔ̱a̱rä bä rɔ ku rep kä bi ŋäc bä rɔ ku rep.